Good morning semuanya. Pagi ini beta kembali dengan aktivitas panen-memanen kemangi lagi, guys. Sebenarnya dari kemarin beta su panen, tapi yang beta panen itu adalah daun singkong. Dan ini hari beta panen kelanjutan dari kemarin, yaitu daun singkong beserta daun kemangi. Ini, guys, liat-liat, guys. Habis hujan, daunnya segar-segar, dan ini pagi-pagi sekali beta su ada di kebun untuk panen daun kemangi. Dan itu embunnya masih melekat di dia punya daun-daun. Kalo liat begini, apa pun masalahnya pasti otak rasa adem ya, guys. Jadi ceritanya begini, guys. Sebenarnya beta belum mau panen sih, tapi karena berhubung sedikit lagi beta mau bepergian jauh, jadi beta mau menghabiskan be pung tanaman dolo, beta mau pangkas dia agar setelah beta kembali nanti ini tanaman dong su kembali rimbun dengan daun yang baru. Jadi ceritanya begitu, maka ini hari beta heboh-heboh panen supaya dia bisa bertumbuh lagi, guys. Oke, katong mulai panen-panen nih, guys. Kalo su panen begini ni beta sangat senang, karena apa? Karena ini pasti ujung-ujungnya uang lagi. Jadi guys, mungkin di antara orang-orang yang beta amati sedikit dari katong sa yang bangga bekerja jadi petani ya, guys. Karena apa? Apalagi kalo dia punya pendidikan tinggi, maka dia merasa ini pekerjaan ini sonde cocok untuk dia. Dan kalaupun dia bekerja sebagai petani, itu hanya pekerjaan sampingan untuk mengisi waktu. Tapi beta di sini mau bilang kalo beta ini bangga punya pekerjaan jadi petani, dan beta jadikan ini sebagai pekerjaan utama karena memang beta hobi menanam dan sekaligus beta juga bisa mencari cuan dari ini pekerjaannya, guys. Jadi petani itu sonde mengenal waktu. Intinya lu pung fisik kuat, lu punya waktu oke, sonde fokus ke lain hal, lu fokus hanya untuk merawat tanaman, dan su pasti lu akan bisa menerima hasil walaupun sonde berupa gaji bulanan, tapi su jelas kalo lu jadikan itu prioritas utama, maka ini pekerjaan bisa menghasilkan uang ya, guys. Jadi orang malas kerja sebagai petani itu karena yang pertama itu mungkin mereka malas terima hasil tu cuman sedikit-sedikit, sedikit-sedikit saja. Mereka mau tu kalo terima hasil tu dalam jumlah besar setiap bulan dan pemasukannya pasti, makanya mereka malas kerja seperti ini. Tapi jadi petani pun ada dia punya enaknya. Katong bisa panen kapan saja yang katong mau, dan kalo cara katong marketingnya bagus, pasti itu bisa menghasilkan uang ya, guys. Dan katong punya waktu untuk katong bisa beristirahat, sonde terlalu memaksakan diri dengan katong pung pekerjaan. Jadi katong pung kesehatan juga bisa, katong juga bisa jaga kesehatan. Sonde semua waktu katong pake untuk kerja begitu. Jadi katong sakit pun katong bisa atur katong punya waktu di rumah untuk beristirahat sampai katong pulih. Oke, itu sedikit cerita dari beta ya, guys, tentang beta pung hobi dan sekaligus beta jadikan ini sebagai sumber cuan. Oke, terima kasih, guys.